صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته وآل بيته وصحابته وقرابته لرسول الله أجمعين، وإلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين، وصل إلى روح سيدنا الشيخ محمد بن محمد الغزالي، وإلى روح سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني، وإلى روح سيدنا الشيخ محمد المدني، وإلى روح سيدنا الشيخ محمد البنجري، وإلى روح سيدنا الشيخ عبد الصمد الطالباني، وإلى أرواح جميع مشايخنا ومشايخكم. أن الله الكريم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. وإلى حضرة النبي وآل النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Tempat perceraian syubhat itu empat asal. Masih kita membicarakan al-faslu salis fi bayani maratibi syubhat. Pasal yang ketiga pada menyatakan segala martabat tingkatan-tingkatan syubhat. Syubhat tu jar kita nang kada jelas, halal kada, haram kada. Nah, tempat perceraian syubhat itu, pemecahannya maksudnya itu, artinya anunya nih, pepecahan daripada syubhat itu empat asal. Jadi syubhat tu kanapa? Ada asalnya empat jar sidin. Asal yang pertama jatuh syak. Syak tu jar kita ragu. Jatuh syak atau ragu-ragu di dalam sebab yang mengharamkan dan yang menghalalkan akan dia. Jadi nang maulah kita ragu itu karena ada dua. Pertama ada nang maharamakan, ada nang mahalalakan. Nah, lalu ragu-ragu kita, yaitu tiada sunyi daripada kaduanya itu halal haram, halal haram. Ini jar urang halal, jar urang haram. Ada kalanya bersamaan dua sebab itu sama kuatnya halal, ada jua madahakan haram, gitu. Dan ada kalanya ghalib, kuat bahasa kitanya. Ada kalanya kuat salah satu daripada kaduanya itu. Nah, jadi cuma ada nang madahakan, banyak madahakan haram misalnya, atau banyak madahakan halal, cuma ini ada jua madahakan haram, nah itu. Jadi cuma ada nang kuat. Yakni ada kalanya ghalib, kuat sebab yang mengharamkan daripada sebab yang menghalalkan, atau aksuhu, atau sebaliknya, atau banyak nang mahalalakan. Bisi hayam pian misalnya lah, misalnya ada hayam ya Allah, cuma hayamnya nang ini nih kada suah diumpani, makan wadah urang tu pang makan tarus. Tu halal kada? Kuat halal kah, kuat haram kah? Sakali kita ganal, nah ayamku ngini baciri pang mulai lagi halus bapalastik di gulunya. Tapi saurang mambari makannya kada suah. Nah, kaya apa tuh? Jadi jar nang saikung, "Hayam siapa ngini?" jar. Buru, datang pulang hayamnya. Ada ampun ayam tadi tu kada tahu dikisah. Bila ganal jual sidin. Nah, ini ada mamadahakan haram, ada mamadahakan halal. Ampun haram, ampun ayam nih. Sebab ampunnya kalo, cuma makannya jadi wadah urang. Handak supaya halal kaya apa ya nang supaya kada syubhat? Bapadahi lawan nang Anu, minta halal lah, minta rida, ayam ulun ka wadah pian tarus nah. Kada apa-apa jar. Udah halal am sudah. Kada jadi ragu-ragu lagi sudah. Nah, jadi ini ada madakan halal, ada madakan haram, ada madakan haram kita kada boleh lagi. Sebab kita inya makan subhat ngintu, makan ampun urang. Amun urang nang wara, inya kada hakun maambil lagi sudah. Biarakannya ai, siapa akan manjualnya? Kada apa lagi, jadi nang ampun nang mambari makan ni pang kada wani maambil jua, kanapa yu lain ayamku ngintu jar. Nah, jadi nang untung tu nang jaga malam. Nah, jadi jar, tahu jar ayam siapa kah, ambili ha ngintu jar. Nang mambulihakan siapa ya? Nah, misalnya tuh. Nah, ini sama hukumnya. Jadi subhat tu ngarannya. Ada nang mahalalakan, ada nang, cuma ada jua nang kuat maharamakan itu. Maka jika bersamaan dua sebab itu, jar sidin, ada nang halal, ada nang haram, maka adalah hukumnya itu mengikut akan asal yang dahulunya itu. Yakni, jika ada dahulunya itu maklum haramnya, artinya nyata haramnya, maka yaitu dihukumkan akan haramnya. Dan jika ada dahulunya itu maklum halalnya, nyata halalnya, asalnya nih sebelum ada haramnya nih halal, maka dihukumkan halalnya. Nah, jadi ya tadi, amun misalnya ujar nang anu, nang apa ngarannya nih, nang mambuang nasi ini kan mambuang wara, bus ja buang. Itu kan kada jadi ampunnya lagi sudah. Kada jadi ampun nang nasi lagi sudah. Datang ai hayam cuk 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 cuk. Nah, makannya ai lagi sudah. Halal sudah itu sudah, kenapa ya? Karena lain ampun baistilah lain nang ayam masuk ke dalam rumah setengah karung habis banih. Itu nyata sudah haramnya. Tapi kalau inya nang sudah dibuang urang jua, kaya kucing misalnya leh, nyamaan tulang-tulang tu kan dibuangi sudah. Kada mungkin ampun rumah sampai ka tulang-tulangnya langis. Udah boleh lah cing ai, kucing siapa haja haram ja. Itu nyata haramnya sudah. Amun apa tu talalu pamalar pulang itu yang lah. Nah, jadi itu halal, nyata halalnya sudah. Nah, kecuali ya betulisan tidak boleh ke sini ja. Nah, jangan mengacar di sini ja. Mengacar tu ja anu nang anu membandan ya lah. Nah, di sumur nih jangan, maka ada haruan-haruannya situ. Tu nyata kada boleh sudah itu sudah. Nah. Ya lah nih subhat-subhat nih pian mun membicarakan banyak banar ya lah subhat nih pian. Itu nah asam nang di masjid tu nah, tang Azhar tu halal kada? Pun siapa ngintu tu? Nah, bila wani mamutik subhat tu. Ya kada ada ampunnya itu. Ampun panitia lain jua, pun Firman lain jua, pun Azhar makinnya lain lagi. Ya, pun siapa? Ampun masjid jar. Jadi cuma ada pang nang maanuakan tu siapa yang manjaga, ya Allah, siapa yang malihara nih nang masjid itu, maka inya maambilnya. Nah, inya ni kena mambagi-bagi. Itu ada sebagian ulama nang mambulihakan gitu. Nah, siapa yang manu sini nang bertugas di sini nih, ya Allah, putikinya sakarung ini, barinya Arul, barinya Azhar, barinya Paidi, barinya tu halal sudah. Ada madahakan gitu. Cuma ada jua madahakan kada nang boleh lagi sudah karena ini wakaf. Wakaf tu terhenti, kada ada ampunnya itu sudah. Nah, kalau kaya itu wara ngarannya. Nah, kita ini kan lain wara, warik. Makanya maambil tarus. Walau dan jika ghalib salah satu daripada dua sabab, ghalib itu kita kuat. Dan jika ghalib salah satu daripada dua sabab itu, maka yaitu dihukumkan bagi yang kuat sababnya itu. Ya tadi, bilanya kuat halalnya, berarti hukumnya halal tuh. Bilanya kuat haramnya, berarti haram tuh. Yakni jika ghalib, ghalib itu kuat lah, sebab yang mengharamkan daripada sebab yang menghalalkan itu, maka dihukumkan akan diharam. Dan jika kuat, ghalib, sebab, ghalib itu kuat, sebab yang menghalalkan itu daripada sebab yang mengharamkan, maka yaitu dihukumkan akan dia halal. Nya kadang-kadang subhatnya pian tinggal bepadah aja, tinggal bepadah aja jadi halal am sudah. Nah, asam gugur ya lo di anu nih, masa di jalan tepluk ya, mentah melayang-layang ka pelataran saurang. Ya, nyata di halaman saurang kadada asam, cuma ada banyak asam tuh guguran. Nah, ini nyata asam di subalah nih sudah jar. Nah, anu nih asam pian guguran nih, ambil haja nang situ aja. Tuh nyata halal sudah itu sudah. Ada jua nih ada asam pian guguran nah. Iya kah, sini putiki, putiki sini aja. Ambili sidin jua sakalinya. Itu ngarannya semalam pamalar itu tuh ngaran itu. Nang kalau nyata-nyata haram tuh napa ya? Mingkalong. Tuh nyata haram tuh sudah. Tuh kada subhat kada, halal kada, tuh nyata haram sudah. Nah, sumpitan di kampung no, tepok ya guguran sakarong membawa. Amunnya tangah malam, bila angin ribut, leh asam napa kaya gajian dia mun tadi, asam kulipisan, asam hauk, asam kasturi, bila tangah malam, wah, guguran, uma sainanan saurang membawa misalnya. Nah, itu ujar ampunnya sih, mun kada mamingkalong ha, mun kada manjurak ha, halal, maka itu ngarannya halal sudah ngarannya. Jadi halal ini lawan subhat ini tinggal bepadah aja. Itu nang maubah hukum jadi halal. Maka nyata daripada perkataan ini bahwasanya asal yang pertama ini terbahagi atas ampat bahagi pulang, dipacah sidin pulang jadi ampat. Bahagi yang pertama yaitu bersamaan dua sebab. Ya tadi halal haram tadi. Tetapi adalah asal yang dahulunya itu maklum akan haramnya. Jadi ini asalnya hukumnya haram. Nyata haram, maklum tuh nyata haramnya. Kemudian maka syak akan sebab yang menghalalkan akan dia itu. Cuma ada sabab nang maulah halal. Cuma sababnya ni kita ragu-raguakan halal kada. Cuma asal hukumnya tuh haram. Tapi ada nang mahalalakan. Cuma nang mahalalakan ni kita ragu-ragu, kaitu nah. Misalnya jar sidin. Nah, contoh nih, nyata haram tapi ragu lawan halalnya. Seperti menikam atau melontar seseorang dengan panah akan binatang buruan, menembak atau memanah ya lah, maka melukai ia akan dia. Imbah dipanah, tembak misalnya, senapa angin misalnya, dasar bujur luka, belubang. Maka jatuh binatang itu ke dalam air. Nah, ini masalahnya. Kan menembak tuh halal sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Terus ya. Gugur inya. Asal ke tanah aja gugurnya ya lah. Ini gugurnya ke banyu. Nah, imbah gugur ke dalam air, maka didapat akan dia telah mati di dalam air itu. Nah, ini nang maulah haramnya nih. Nang nyata haramnya tuh, tadi kan nyata kita tembak, cuma matinya nang ini, tebluk ja gugur ka banyu. Lamas inya nih. Berarti matinya tuh kada mati karena tembak. Matinya mati lamas. Nah. Padahal syak ia, syak itu kita ragu-ragu. Padahal syak ia akan matinya itu, adakah ia mati dengan sebab tarnyalam di dalam air itu, ataukah ia mati dengan sebab luka itu? Cuma pas kita datangi, anu napa, burung lah, burung napa, burung belibis, ya lah. Kita datangi, timbul sudah. Dasar basah, halarnya basah, apanya basah. Nah, ini jar kita matinya nih pas di atas tadi kah? Atau pas gugur ka banyu kah? Atau inya asalnya bakunyung dahulu karena kadada bubuhan Basarnas, akhirnya mati lamas inya misalnya nih. Nah, kalau inya nyata-nyata mati lamas, haram tuh sudah. Itu kada boleh diambil. Maka pada misal ini, jar sidin, haram binatang ini. Nah, jadi kada boleh tuh menembak burung, menyembelih ayam, menyembelih itik, bukah ka banyu inya. Ini bahayanya tuh, bukahannya ka banyu. Nah, memang kita pang menyumbalih asalnya tuh, cuma matinya tuh nah mati lamas kah? Bila inya mati lamas, karena asal bangkai binatang itu haram. Nah, kada boleh jadi bangkai hukumnya. Melainkan apabila matinya itu dengan jalan syarak yang tertentu. Nah, kecuali mati napa? Mati disumbalih, ya kalo. Dan nyata matinya tuh. Makanya ujung bila kita menyembelih ayam kah, menyembelih itik, kenapa? Sungsang dulu supaya kita melihat matinya tuh. Nah, Imbah disongsong darahnya dibuat pulang dalam nang tangguk, ya Allah. Nah, mati itu nyata mati disumbalih tadi sudah. Nah, jadi kalau inya mati ka banyu, maka inilah nang maulah syubhat. Maka ulama banyak berpendapat mati lamas itu bangkai hukumnya. Dah. Maka pada misal ini syak akan jalan yang menghalalkannya itu. Jadi ragu-ragu ulama, halal kah haram kah? Nah, cuma melihat matinya tuh pinanya mati lamas pang. Nah, kenapa yuk tanyalam di banyu tadi buktinya? Maka jangan ditinggalkan yang yakin itu sebab yang syak itu. Karena kita yakin melihat aja kita. Nah, mati yang sudah. Jaka inya bergerak-gerak masih, ya Allah, kita angkat lagi, kita diamakan gitu. Matinya halal. Maka kita yakin banar ini mati di banyu. Nah, jadi jar sidin jangan ditinggalkan yakinnya tuh lawan syak, ragu-ragunya kita ini apakah tadi napa ngarannya sebelum inya gugur ka banyu mati sudah, pas tagulung-gulung, kemungkinan bisa kaitu aja. Cuma tuh kemungkinan kecil itu, kemungkinannya nyata mati lamas sudah. Nah, yakinnya kita mati lamas nih berarti haram hukumnya, jangan diambil itu jar sidin. Seperti seorang berhadas batal, maka syak akan tahurnya atau sucinya itu, maka dihukumkan akan hadasnya itu. Nah, jadi kita nih bahadas, cuma ragu-ragu, aku ni baudu kah sudah kada kah, aku ni baudu kah kada kah, itu berarti kita anggap kada baudu. Tapi kalau jar pian, aku ni batal kah kada kah, berarti batal nang ragu-ragu, ya kalo. Nang yakin berarti pian baudu. Aku ni itu yang kaya wahini nah pian nih, pas urang sudah handak azan kena, aku ni batal kada yu lih, takantut asa kadada, menjapai bini belum ada lagi. Nah, ragu-ragu berarti kita dah kada batal kada aku. Nah, tarusakan ya sembahyang lagi. Nah, itu tuh. Kemudian pulang, aku tadi baudu kah kada kah, baudu kah kada kah, berarti kita kada baudu tuh. Baudu aja walaupun kita sudah baudu tadi. Imbah sudah sembahyang subuh, aku ni mandi junub kah balum kah, maka jadi imam ha pulang misalnya. Mandi kah kada kah, mandi kah kada kah aja, berarti kada mandi gitu. Karena nang ragu-ragu nya mandi. Aku ni mandi, aku lain kecuali ya pian nih, anu, aku ni batal kada sembahyang nih, batal kada, berarti nang ragu-ragu tuh batalnya, berarti sah kaitu aja sudah. Nah, jadi nang yakin tuh jangan dikalahkan lawan nang ragu-ragu aja sudah. Dan seperti kain yang kana najis, nah, tapih kah apakah, maka syak ia akan sebab yang menyucikan akan dia. Jadi nang ragu-ragu tuh sucinya. Tapi nang kupakai tadi ini sudah ditapas umanya kada, tapas kah kada kaminya. Nah, itu kita mendingan kita pacul aja tapih tadi tuh, jangan dibawa sembahyang. Ragu-ragu. Nang ragu-ragu tuh sucinya, lain ragu-ragu najisnya. Nah, jadi nang sucinya nang ragu-ragu tuh, maka dihukumkan akan najis itu karena yang asal dahulunya itu kana najis. Nah, nya kan kana najis ya lo, misalnya tahun ini jar nang jar bini ini jangan dipakai lagi abahnya lah, ini bakas nang lap malam tadi kalo jar. Eh, jar. Eh, sakalinya kada ingat nang laki ni mamakai sembahyang. Ditapas kada nyimbar, tapas kada baju nih, dicium bau harum haja pang, kada ada baubah-ubah nih. Nah, itu napa ya? Pacul. Berarti kita sembahyang tadi itu najis hukumnya. Biasa tuan sesembahyangnya tuh. Nah, jadi jaka nang bibinian tuh lah, di nang banajis-najis tuh dilainakan wadahnya. Jangan dicampur bagantung barataan, nah, kumpul situ. Nang najis ya jua, ya kan? Nang suci ya jua, nang ngalih kita mamakai. Sama baunya barataan, pina bau masam barataan. Padahal imbah ditapas tadi, napa nang baal di situ jua maandak, ya Allah, nang karing situ jua, nang bakas nang kana banyu kamih sagala banyu macam-macam di situ jua. Nah, kumpulakan nang mana nang barasih sini maandak, nang mana nang pina rigi-rigat sebelah sini, nang akan ditapas sebelah sini, supaya si laki ini jangan salah ambil. Nah, itu. Imbah sudah tuntung sembahyang, ah, makai tapih ngintu kah pian, astagfirullah. Itu bakas malam tadi itu tuh jar. Nah, misalnya tuh ngalih banar, nang ngalih itu pian imam. Amun makmum kada apa-apa. Amun imam ya jua bila kita adalah bini imam nih, bini nang memimpin-mimpin nih, ini harus bisa betatapas. Karena bila inya benajis si imam tadi nih, purun lah pian pengumuman lah. Maka subuh Jumat lah pulang. Panjang ayatnya sudah. Nang ulun pakai ini benajis ya. Jadi jar bubuhan jamaah, bungulan jaka tahu tadi ya. Jaka tahu, pokoknya kada sembahyang sini, jar, mana surah sajadah, mana surah ini, panjangnya sudah. Nang ngalih itu pian sembahyang Jumat. Urang bulikan barataan sudah. Nah, itu kita ganal dosanya, supir pang imam tuh. Nah, jadi hati-hati tuh nang betatapas bujur-bujur. Apalagi nang baju-baju nang laundryan tuh, han, nang tukang laundry kada tahu di hukum fikih, dicampurnya pampers masuk jua di situ, salawar masuk jua di situ misalnya, bawa sembahyang, takumpul barataan kada barasih misalnya. Kasihan nang sembahyang nih. Nah, jadi bilanya ragu-ragu sucinya berarti najis tuh. Dan seperti seorang yang sembahyang, maka syak iya. Syak itu dinyatakan ragu artinya. Adakah tiga rakaat atau ampat rakaat? Tiga kah, ampat kah? Tiga kah? Berarti tiga tuh. Batambahi sarakaat lagi. Ai, pian tadi sambahyang lima rakaat ja, tapi perasaanku asa tiga aja, kada apa-apanya. Biar lima kah, enam rakaat kah, tapi perasaannya kurang masih, berarti tambahi lagi. Maka dihukumkan akan dia tiga rakaat, karena yang asal yakin dahulu itu tiga rakaat saja. Ini biasa kita sembahyang zuhur tuh, ya kalo, sembahyang zuhur tuh kan kada berbunyi, sama rupanya imamnya ini mahayal ke Pasar Tungging kah, ke mana kah? Naik kada, naik kada, naik kada jar. Allah, jadi imam subhanallah aja. Nah, subhanallah, mun sudah tanaik-naik, kita naik aja lagi sudah. Ya, sebab kita, kalau sebab kita merasa kurang, si makmum merasa pas sudah. Untuk apa itu? Ya tadi kita mun sudah tanaik-naik, naiknya sudah rata sudah, itu berdiam lagi sudah. Karena kita yakinnya itu kita kurang. Ada si makmum berdiam lagi sudah inya. Nah, kenapa yuk? Karena inya sudah cukup sudah. Maka syak akan yang keempat itu, maka tiada ditinggalkan akan yakin itu sebab datang syak itu. Jadi jangan dikalahkan keyakinan lawan karaguan. Nah, nyata-nyata haja sudah, ya kalo, nang ragu-ragu tuh jangan diambil, nang nyata-nyata aja. Melihat orangnya sudah, ya kalo, kemudian kisahnya, riwayatnya tahu sudah, pernah betamuan sudah. Nang kisah-kisah orang ini gambarnya bungas, itu belum tentu lagi tuh ragu-ragu, ya kalo, ambil nang nyata aja. Nah, istilahnya tuh. Nah, kemudian bahagi yang kedua jar sidin, yaitu masalah nih syubhat nih. Bersamaan dua sebab, sama jua nih halal haram. Ini kan nang maulah syubhat tu kan, kalau inya halal kada syubhat ngarannya, kalau inya haram kada syubhat, ini antara maantara kaya itu nah, baina-baina. Bersamaan dua sebab itu, tetapi adalah asal yang dahulunya itu maklum akan halalnya. Jadi ada madahkan haram, ada madahkan halal, tapi asalnya ini adalah halal. Dan syak sebab yang mengharamkan akan dia itu, cuma ada jua nang maharamakan, cuma maharamakan sedikit saja. Nah, banyak asalnya halal, tapi karena napakah, karena apakah lalu berubah jadi hukumnya haram. Tapi mengharamakan ini nih kita nang itu nang ragu-ragu. Nah, maka yaitu dihukumkan akan dia halal jar sidin. Bila asalnya halal nih lah, ragu-ragu haramnya, halal tuh berarti. Seperti contohnya jar sidin, bahwa berkata salah satu daripada dua orang laki-laki itu, ini dua orang nih bepandiran. Jikalau ada, ini kada, pandirannya ini kada bepaidah pang, ya lah, kada bepaidah, dudukan misalnya di palataran, bepandiran sambil berokokan, ya lah. Sakalinya bepandir nang seikung nih. Ini padahal kada boleh, memang coba kita baca dulu. Jikalau ada burung yang terbang itu jar, rupanya burung laluan, burung nih, laluan burung nih han. Jikalau ada burung yang terbang itu burung-burung gagak, amun nang lalu tu lah burung gagak nah, maka istriku tertalak jar. Kenapa maka istri? Kasian bini, bepandir kada bepaidah ngarannya nih kalau nih. Jadi dudukan sampai rumah, apakah memburung nih, orangnya katuju memburung rupanya orang nih. Jadi nah jamun burung tuh, nah burung gagak nang laluan tuh, mun nang lalu tuh burung gagak, biniku kucarai itu pang jar. Aneh, nang jar nang bini membawakan banyu sudah, kira-kira mun mandangar simburakannya ge salajur ya. Napa kaya itu pian basuara jar. Nah, tapi pian terus dulu. Di saikung nih. Ujar nang saikungnya pulang. Dan berkata laki-laki yang lain, kawan nang saikung nih pulang nih duduk nih. Jikalau ada burung yang terbang itu bukannya burung gagak, niscaya istriku tertalak. Jadi berdua tertalak nih. Kan kada tahu burung nang lalu tuh burung napa. Nusia burung gagak nang lalu, berarti bini nang ini nang tertalak. Nusia nang lalu tuh burung saluang aja. Atau burung napa ngarannya, burung kaliangan nabi misalnya, nang ini nang tertalak. Nah, kaya apa ini? Subhat ngarannya nih. Kan pasti sudah di antara dua tuh ada nang tertalak sudah. Yalah kan burung ini mungkin kada tepinandu, belum tarabang jauh. Nah, bilang burung itu burung gagak jar, talak biniku jar. Jar nang saikungnya bila di situ nah kadada burung gagaknya, kutalak biniku jua jar. Nah, pasti kan di antara dua ini ada yang tertalak sudah. Nah, ini kada boleh pang lah, kada boleh kita nah, nya kada boleh yang dimainakan tuh jar. Manalak bini itu kada boleh. Oh, sambil di warung sambil makan nasi goreng, nah aku ja jaka ada biniku lalu kutalak tuh pang jar. Kada las bini lalu ha. Jatuh tuh. Dudukan di pasar Guntung Manggis itu sambil makan sate, ya Allah, sambil makan. Bah, aku ja mun ada biniku ke pasar ja kutalak tiga tuh pang jar. Soalnya jar nang jar bini, banyak minta duit pang jar, 300. Hah, utang di mana ikam? Tuh pang nukar iwak, nukar ini jar. Itu tertalak tiga dah. Kada boleh bermain-main manalak nih. Jangan sembarangan. Oh, sambil sarik misalnya, ikam kutalak 1000 ya. Tetap ai tiga gugurnya. Ah, kawin larang ya lo, ngalih banar manyayangi. Kasihan si bini nang ini kan, mun bini manyambat, "Oh, pian kai, kutalak 5000 jar, banyak pada 1000 lagi." Tawakan aja. Sambat 10.000 kada apa-apa jua itu. Nya kadada hak manalak. Kadada haknya. Nah, itu binian tuh lah. Nah, jadi si lalakian kaya itu pang jua, bahati-hati nih bemamai kanapa kah. Kadang-kadang tuh nah cak urang tuh bekisah-kisah tuh sudah kamahiran manyambat manalak bini nih sudah. Bulik sana, jangan lagi ke sini jar. Nah, bulik ke sana, jangan lagi ke sini, itu napa maksudnya? Itu masih anu lagi, kinayah masih. Kalau jar nang laki nih, maksudku tuh paham ai kalau sudah bulik tuh jangan lagi ke sini, maksudnya ikam bejauh aja lagi sudah. Talak kayang, iih jar nang laki, jatuh sudah. Jaka jangan ditakuni tuh lah, tuh ragu-ragu masih. Kada jelas nah, kada paham nah, apa maksud pian nyuruh ulun bulik nih jar. Jangan dijelasi lagi. Kalau ku jar nang laki kada paham-paham. Cerai itu pang maksudnya sudah. Udah misalnya berapa nih? Nah, betakun pulang jurang. Nah, lima jar. Dikiranya sampai 10, kalau tiga aja jatahnya. Imbah sudah nang musim dingin, kahujanan, lalu ai. Nasi goreng jar. Kadada urangnya. Nah, kalau maragap gugulingan lagi sudah. Nah, jadi berhati-hati tuh nih. Jangan nih pandir kada berpaidah ngarannya. Mun ada burung gagak tuh jar, ampihan lakon biniku jar. Jar saikungnya pulang munnya kadada, ampihan jua aku jar. Nah, jikalau ada burung yang terbang itu bukannya burung gagak, ya lah, berarti nang saikung nih. Niscaya istriku tertalak. Nah, padahal burung itu lenyap. Nah, cumanya kada melihat, kada nyata. Jakanya bebulik jar burung gagak, iya ai aku burung gagak jar. Tu nyata ngarannya, tu kada subhat. Berarti nang ini haja nang tertalak, ini kan kada nyata. Laluan haja burung tadi, mbah tu ka Banjarbaru lagi inya tulakan sudah. Misalnya tuh. Padahal burung itu lenyap. Nah, ini maulah subhatnya itu lenyap. Kada nyata, jakanya turunan. Nah, hitungi. Ya, ternyata kadada burung gagaknya. Oh, berarti ikam nang tertalak. Itu kawa dipastiakan. Ini kadada. Tiada diketahui akan ketentuannya. Nah, kada tahu burung tu burung gagak kah kada kah. Maka jar sidin, pada misal ini kekal akan halal kedua istrinya. Nah, jadi tak kada apa-apa. Kada jadi tertalak. Ya, nah, kekal aja inya kedua, cuma ya jar ulun tadi membubuang pandir wara itu tuh memberi muar bini ngarannya. Kedua istrinya, dua laki-laki itu. Dan tiada dihukumkan akan haram keduanya. Karena pada asalnya itu halal. Nah, jadi nang ragu-ragunya ini burung gagak kah, burung biasa kah? Jadi nang mana nang tartalak kada tahu, nang ini kada tahu. Jadi kedua-duanya tetap aman. Nah, itu nah. Itu dalam kitab kita sini nih lah. Aman berdua. Tapi jangan dicuba-cuba ngintu tuh lah. Kalau burungnya babulik wara ai. Jadi dihukumkan apa? Halal masih. Dan syak pada yang mengharamkan akan dia itu. Jadi kada tahu apakah ini sudah terpisah kah, kada kah? Kenapa yo? Karena burungnya hilang. Nah, itu. Tetapi, nah, ini dalam fikih kayak ini nih. Tetapi sayogianya bagi orang yang wara, nah, orang nang wara nih, bahwa menjauhi akan istrinya pada misal ini. Nah, selayaknya bagi orang nang wara, imbah manyambat nang kaitu tuh, kita tertalak sudah. Tertalak paling kada kita sambat talak satu. Kada kawa baapa-apa dulu han. Nah, dan menjatuhkan ia akan talak kadua-dua istrinya. Jadi nang ini manalak, ini manalak, seharusnya kayak itu. Kenapa ya? Karena jatuh talak sudah. Jatuhnya sudah. Karena pasti sudah burung tuh ada nang gagak, ada nang kada. Cumanya kada berhubung, kada nyata wara ya. Nah, cuma untungnya di sini hukum memadahakan alhamdulillahnya kada tertalak ya lah. Nah, nah. Kemudian maka ia rujuk. Nah, cuma keuntungannya pulang fikih nih madahi nih. Jadi imbah kita, jar kita tadi misalnya nih, jangan jar kita, jar urang nih lah. Mun burung, nah, burung gagak, kutalak biniku jar. Itu burung gagak kah kada kah? Kita talak bini kita sudah. Kepada, "Kenapa nih ulun tadi ka anu dingai, tu pang kawan tu nang manas-manasi aku burung napa, burung napa," akhirnya tasumpah-sumpahi, artinya tasambat-sambat, "Bila burung itu gagak, aku ampihi ikam." Astagfirullah, jar nang bini. "Kayapa nih aku nih?" "Dah, ikam kutalak satu." Ya, itu seharusnya dijelasi lawan bini nih. Imbah itu hanya dirujuk. Ka ulin ka marujuknya. Dirujuk. Nah, ini boleh aja talak satu nih hari itu jua boleh aja. Imbah manalak langsung boleh. Cuma tuh satu sudah jatuhnya. Hati-hati nang kadua pulang. Bila nang kadua, dua tuh sudah. Mun sauta katiga, ya innalillahi sudah. Tapi munnya tiga, tapi cadangannya banyak aja lain lagi, kada apa-apa. Nang kada ada cadangan tuh nah. Dasar handak jua basangaja manalak tiga, sudah ada calonnya sudah misalnya. Jangan kaitu, kasihannya lah. Nah, jika gugur satu talak, kutalak satu jinya. Beistilah manyambat baasa tu pulang tu. Tadi kan burung aja kisahnya. Nah. Atau dua talak. Nah, talalu pulang nih, ikam kutalak dua jar. Dan kembali, bolehnya bebulik mun dua aja. Inya lah, inya bisa kaya ini, kutalak ja. Sakali itu sudah. Kina Ustaz Arul ai, kina sabulan bakalahi pulang, barucau pulang. Ikam bulik haja sudah, kutalak haja sudah ja. Dua tu sudah. Ada nang kaya itu. Ada jua nang, dangarakan nah, ikam kutalak dua ja. Langsung dua. Satu lagi. Diingatakan satu nih. Ikam kutalak dua ja. Tu jatuh dua. Atau ikam kutalak ja. Lawas bawa anu pulang, marujuk pulang, kena satu tahun bakalahi pulang. Ini kada kahitungan lagi guru ai, laki ulun tu bilang 1000 kumpulannya ada sudah jar. Cuma kena mailangi pulang, datang pulang, pina-pina gatal-gatal burit, marujuk pulang kena. Nang bini ni ngaran kada begawi, anak tiga, anak ampat sudah. Kada apa-apa ai kalo leh jar. Mencari guru nang membulihakan nih pulang nih. Ujar guru kada boleh, ikam harus anu kawin ka lain pulang. Carinya pulang guru nang ka Sungai Danau situ, datang pulang tu. Jangan sampai dapat nang ada nang bulihakan kena, hanyar nah. Mun hukum kita urang bahari tu bila tiga tu habis dah. Mun wahini kalo lih mulai ka pengadilan bilanya tiga tu tergantung niatnya pulang. Ikam handak bebulik kada abahnya? Aku nyasal pangulu ai, ulun kada lagi. Ai, satu aja ja. Satunya jatuhnya. Ada anu pengadilan kaya itu inya. Nah, mun hukum kita, hukum nang asli, nang baru, bila sudah tiga tu perai sudah. Biar nang betingkaung mendatangi bini, ya kalo. Biar mancium kaca wara, baciuman di kaca wara, nah, bagigisangan, tapi kaca mahalatnya. Handak kawin kada baduit, paksa ai kaca digisang lagi. Pian pang abahnya ai sembarangan, muntung tu ja, ya, aku manyasal ai jua, ja kada kawa lagi sudah. Ada nang kaya itu tuh bahari tuh, urang kaya itu tuh. Ada nang gigilaan pian lakiannya. Itu sembarangan sambat tadi. Nah, jadi bisa satu atau langsung dua. Dan kembali ia berkawin, boleh kawin. Nah, kemudian dan kembali bahwa berkawin ia dengan muhallil jika jatuh talak itu tiga. Nah, amun sambatannya tiga, kada kawa lagi kawin sudah, kecuali ada muhallil. Nah, ada kan nang mendaftar jadi muhallil tuh. Ada muhallil nih, Arul kah handak jadi muhallil? Nyaman muhallil itu lah. Nah, cuma haram hukumnya, kada boleh. Haram cuma boleh. Haram tuh berdosa, tapi halal. Paham lah? Nikahnya halal tapi haram. Kaya apa tuh? Ya kaya itu pang tadi sudah. Kan urang ini talak tiga sudah. Nah, gara-gara apa kah? Gara-gara langsung tiga kah? Atau langsung, atau tunggal dikitan? Sakalinya nang laki ini lawan nang bini ini manangisan berdua. Datang lawan Ustadz Arul, ya kalo. Nah, ulun ni manyasal, guru ai, ulun ni mana. Ulun sayang wan biniku ni, sayang banar tuh, tahilap-hilap warai semalam tasam-sam. Jadi jar nang bini, ulun kan sayang jua lawan pian ni masih. Kaya apa yu supaya boleh nah kami ni kawin, ada nang bulihakan? Haram, haram, jar, kada boleh. Pian kada kawa lagi tuh pang sudah. Dasar kada kawa lalu kada kawa, kecuali. Nah. Hakun kada pian dulu jar, mau ni abahnya ni nang laki nih. Napa guru jar? Bini pian ni harus kawin ka lain dahulu. Harus kawin ka lain dahulu. Ayuha, barang ai, jangan lawas-lawas haja. Yang penting ulun ampunnya kalo aslinya, cuma pian anu pa ai, si nang laki nang mangawinin ini harus tarasai madunya si bini pian ini. Kada kawa nang imbah batatai hari itu cerai langsung, kada boleh. Harus tarasai rasanya kaya apa. Biar sakali ha. Di zaman Nabi ada kaya itu tuh. Ya Allah, di zaman Nabi nih. Ya Rasulullah jar, imbah sudah kawin nih lawan laki hanyar. Nang ini kaya ini wara jar nah jar. Rabah wara. Wih, jar Nabi, kada boleh ikam babulik wan laki ikam dahulu kecuali rasai dulu salintuk-lintuknya. Ya rasai dahulu dikajal nang kaya apa kah. Kaya itu tuh, kada boleh nang. Nah, pian kada sanggup jua abahnya jar. Pian lagi esok kita ceraiakan aku lah, cerai talak tiga sudah jar. Kada kawa kaya itu. Ya, kada kawa, harus tarasai dahulu. Jadi jar nang laki, ngaran sayang lawan nang bini, lalu nya nah, sana sayang, sayang. Kaya apa umanya hakun ikam lah. Tapi siapa guru anu, guru lakinya siapa dulu rencana nih? Ulun ni pang jar. Ikhlas haja kalo pian jar. Amun pian ayo haja, tapi seminggu aja lah jar. Ya, ada nang kaya itu, ayo aja nah, ya seminggu aja jar. Tapi kada boleh waktu akad tuh kada boleh baanu. Kunikahi si anu saminggu kada boleh. Itu mut'ah ngarannya, kaya bubuhan Syiah kaya itu inya. Selama badiam di Barabai saminggu, saminggu aja inya. Dalam akad nikah nih kada boleh baucap, kunikahi si anu bin selama 1 bulan, ya kada boleh kaya itu tuh, kaya buhan pelacur itu. Kada boleh disambat itunya, pokoknya kena ada saatnya ampihan gitu. Imbah sudah kawin, tarasai, saya nyaman nang ada pada nang tadahulu ini misalnya lah. Itu nang ngalihnya tuh. Manalipun ai nang laki nih, guru sudah kah? Tahu takuni binimu pang kaya apa jar? Tambahi sabulan lagi jar. Iya pulang tuh. Sampai nang satahun baanak nah seikung sudah. Ada nang kaya itu tuh, ada urang nang kaya itu. Imbah sudah nang meninggal hanyar tahu pada anak sidin tuh datang mendatangi, abahku jua ngintu jar kan. Nah, jadi cuma haram hukumnya, si nang muhalil ni haram, nang minta halalakan tu haram, nang mahalalakan haram. Jadi imbah sudah sabulan, ujar si Ustadz Arul misalnya, udah ikam kutalak tiga. Iyalah, talak tiga. Dah, imbah talak tiga ni bahitung pulang nih. Berapa idahnya yang lah? 4 bulan 10 hari gitu kah? Nah, bahitung kada boleh nang hari itu jua isuk kawin langsung. Nah, itu jadi bahaya, maksudnya bahaya tuh hakun kada amun nang manalak tiga nih harus siap taka lain bini saurang dahulu. Nah, imbah sudah kawin ni nah kada babaikan lagi tuh, kenapa yo? Mambanding nang bini nih, mungkin nyaman nang dahulu jua pada nang ini jar. Nah, pakalahi jadi kada usah nang kaya itu, jangan sampai talak tiga kaya itu aja sudah. Nah, cuma jaka bakalahi itu Biar menampar kaca kah, piring kah dihampas, ya Allah, napa kah. Saya jangan talak tiga aja, itu bebahayaan. Nah, bahaya tuh kalau kada dapat lagi nang lain gitu nah. Nah, kemudian yang ketiga, wallahu alam bisawab. Sudah sampai ya? Sudah sampai sudah. Sambungannya kina minggu kina insyaallah. Jadi intinya itu napa, ini syubhat ngarannya ya lah, syubhat. Mun aku jadi muhalil, daftar Ustaz Iskandar dulu tuh. Mudah-mudahan ada barakah, ada manfaat, ilmu diberkah Allah Ta'ala, barataan selamat dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Nas'aluka al-afwa wal afiyah wa mu'afata dina fid din wa dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.